Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Phat ding a kilawm nangmah bek na hi Topa. Halleluiah, lungdam ung ei. Ka pawlpi sung vua nangman thu hong nei den ta in. Mimal kim tungah thu hong nei den ta in. Ka innkuan sung ciat vua thu hong nei den ta in. Aw Topa, leitung bup ah upna kibatpih mi khempeuh tungah nangman thu hong nei den ta in. Lungdam, tuni phatna biakpiakna tei ciang nong ompih manin lungdam ung. Minthanna bang le pahtawina khempeuh nangman tang tawntung ta in. Ka neih lai uh ka si ding late, aw kigen ding thute hunpite a kipan siate Topa, a nangmah in Topa hun zang dingte a kipan, aw hong makaih lai ta in ci-in, aw ka hun neih lai hun khempeuh Nazareth khua mi Jesu na min suang na khut sungah kong ap uh hi. Amen. Tutna a nuam theithei in la ni in ah. Tuni in ah ni khat khit ni khat i nuntaknate hong kepsak in ah, tuni ama biakbuk siangtho, ama thawhkik ni siangtho sungah pawlpi mite a hi thei zah zangkai khawm ahih man Topa in minthanna ngah masa ta hen. Ama biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm in ah, ama kha nopsakna tawh tuni hong tonpih Topa in minthanna ngah ta hen. Tu-in ah hunte a banah zomto ni in ah, thuzaksakna le sumpi apna Reverend Cin Ton Thang, Sia Thang, Jesu min tawh a sam hi ni in ah, sumpi dong dingte aman hun a sak ciang nong samto le maw. Halleluiah. Halleluiah. 2025, July 13 ni. I sikbat zawh nai loh hong sikban zosak in ah, zingthawh nuamin hong thosak a, biakpiaknate lungtai takin ah phatna sungah hong sungtanpih a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Zion tate tungah ama nopna pha a thakin ah hong tung ngiat ta hen. Khatvei kituak khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam hi. A nuamin ah tutmunte la ding a, zunbuk zuante nuamtak la-in ah damtak hi hiat ding hi hang. Le, tuni biakinn ka khatvei sikna hi, ka khatvei sungtanna hi a ci om kha tam maw? Om le i tutna mun pan khut lam ni. Aw le, om lo ding in ah i ngaihsun a, nau ap ding om in ah, tua pen a thak hi in cin. Thuzaksaknate a banban pai ni in ah, Zomi UPCI Women Ministry te in ah fund zon nading in ah puan Puan khat ciang in ah silh khat ciang 15 in ah tat mat in ah tua pen tha pia ciat ding hi hang cih kigen nuam ing. Tuni zahtak bangtak hun uksak Pa Thawng Sian Muan hi in ah, khan hong vak ding in ah Hunpi Doctor Khup ahi hi. Mai hun zahtak bangtak in ah hunte hong kepsak ding in ah Pa Zen Lian Thang, Bible Study Senior Pastor Sia Suan, Hunpi zong Sia Suan mah hi. In a tomin zasak zetzet ni in ah Zomi UPCI khawmpi kizo ta hi. Hi in ah July ni 4 pan ni 5, ni 6, ni 3 sung Tulsa inntek in ah tua lai-ah nakpi takin ah ei kiang panin ah mi 120 kimin pawi va sim thei in ah pawi simte Friday ni pan kipan in ah inn ngakte bel inn ngak hi sam e te ci-in ah Sani ni pan na kipan ung. Nuamsa hang ei, halleluiah. Deng, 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 sau in maw. Pa Cin Khupte, Zero Khup Tote makaihna nuai-ah nuam na sau ngei. Tua hi in ah inn ngakte i zong in ah gamkuan pawi simte i zong in ah a kibangin a kha damna, a kha nopna tawh ngoplum a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Khatvei khut beng khawm kik ni ne, praise the Lord. Halleluiah. Den ciangin ah siate, Sia Khup ahi zong in ah Zomi UPCI meeting khensatna a thakte aman hong pua in ah hong zun ding ahi hi. Ken a tu ko in hong gen ding hing. Nupite kiminlawhna pen WM i ci lak a, ahi zong in ah tutung hong kikup uh ciangin ah PLM ah kiciah kik ding in ah hong kipsak uh hi. Nuamsa mei mete i lawh ngei sa mah. PLM ah ciah kik hi. Tua ciangin ah Youth Ministry vai maw, khangno tawh kisai YM khawng kici-in, pawlkhat ten MY khawng ci-in ah, Mizo gam YMA la hi lo ci-in kibuai mahmah in, tutung takte a ngeina mah ciah kik dih ni e, PYD ci-in ah hong kipsak leuleu uh hi. Halleluiah. Tua ciangin ah Sunday School zong Children Ministry ci-in ah khat veivei i hatang zong na kim lo thei ciang a, cilphuan leng nainai in kitoktek kei ciang a, a lawh nop mah ah ciah kik ni e ci-in ah Sunday School mah hong ciah kik hi. Lungdam a ngei khut beng dih ni e, halleluiah. Den ciangin ah siate in ah a tisa in ah hong pua in ah hong zun ding uh hi cih gen nuam hang. Ciangin ah tuate a thak vive hi ei. Ciangin ah tutung Zomi UPCI khawmpi ah Lai Siangtho tanglot ngah ahi zongin thu la ci mai ni ei. Letsong pahtawina hong la hi, Lia Lal Huai Ding le Tang Kap Tungte tungah nakpi takah i angtang a i lungdam a, Kap Pu maw? Kap Mun. Hih tengah Kap Tungte in, man le le ci i lawh bangbang ci ni. Kap Pu maw? I lungdampihna khatvei khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. En nop cih takin ah nuam ei. Nuam kisa ei. Tua ciangin ah TN Tennessee District khawmpi July ni 9 pan ni 10, 11, ni 3 sung a kizang hi in ah, Senior Pastor Sia Suan le hon khat in ah tawiawm thei in ah, na zang thei un ah, thu la tai mahmah hi cih zak manin ah, tua tawh kisai zong nakpi takin ah i lungdam hi cih i gen nuam phapha hi. Tua ciangin ah PLM nupite vaihuam siamna tawh 2025 kum a nih veina maw, amau nai 8 pan nai 9 le lang cin hun zong man mahmah in, holimna, nekkhopna, a lunggulh uh laidal ah kui, a haksatnate uh kam a gen ngam lote laidal tungah gen, tua teng gawmkhawm sawk, amau va a sawk khak le koih kik, midang a sawk khak mateng sawk tangtang. Tua bang dan a thungetna tawh kipanpih a, a nasepna hong Topan hong gualzawhpih hi ci-in ah i lungdamna khatvei khut beng kik dih ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A tom kimcing in ah tua teng i zaksak thei hi ding a, tua ciangin ah zani pawi thupi mahmah Reverend Tun Lian Kam, Nu Gil sung panin ah tuisik um a, a nu in a pai cil a kipan nitang khuavak pha a muh cil, leitung kum, kum 75, Diamond Jubilee pawi kham thei in ah nuam takin ah Topan hong tonpih in ah, Jubilee la i sak lianin pen kikawi a kilam hi in, hon khat a tungah zong kilam in, kilam gai ci phial ni. Khatvei la hong pat hong la kik lian leu cin bel sutno in khuangpi a tum dawn ta hi in maw. Tua in tum leng bel hunpi paite bel nai 10 khawng hi mai ding e maw. Tai na, tai suak dek tak ei zan ni. Tai na. Kei bang ka kha in sem la tai na, sutno bang khuang va tum cia sawl dek ta maw. Hong la kik lian cin bel a meng pia lian di ta kei ve. Tai na, bang va zong na, Jubilee pawi nuamtakin ah siapa kha lamlakna tawh kalsuan, a khuttawi a khuthumte Topan sathau nilh in ah, Topan ama len lai-in ah zat cihtak hong zatsak, Topa mi zat khat tawh Jubilee pawi Khamtheih in kum 75, tu-in zong amah zong tawl zong kisa kha in cin maw. Zani zong ken ka ci hi in ah, zani, Upa Sum Mangte kiang a kitaisuak pawlkhat om in, ka tun zawh nai khat khawngte amau hong tun in, no zan lam pen a ngap pawl hi veu tawh ci in ah. Hong tun tak i te ko kicibai in ah ciahsan e maw. Tua dan hi in ah. Bang bai zong na, a kigual nuam hi ci in ah i lungdamna tua teng Jesu min tawh a tangko kik i hi hi. Hai le tu in ah sumpite hong kaikhopsak ding in ah, leitung min lak pan a min hoih ka sak penpen na hi in ah, hi tak a, a min bel tom mahmah hi a, hoih cihtak hoih e. Muibun citak muibun e. Sumpi hong donsak ding in ah Pa Sian Bek Muang. Amen. Bek Muang hi ei. Khauhsa ing. Pa Sian Bek Muang hong pai hen la, Pa Dal Lian hong pai hen la, Pa Ngaih Sian Muang hong pai hen la, sumpite hong donsak ding in ah Jesu min tawh ka sam hi. Tua hi in ah zahtakna lianpi tawh mipite dingkhawm ni. Ale, Topa mai-ah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Topa ka nuam hi. Nangma hoihnate nong musak a Topa, na khumna na lalte Topa, nong dawnsak a Topa, na kha nopsaknate tawh Topa nong oplum zel manin na tungah Topa lungdam kong ko uh hi. Topa nuam mahmah ung hi ka Pasian tuni. Oh, biakpiakna paina pia thei dingin Topa damna nong pia, cidamna nong pia, gui le gahte sung pan Topa huankhai gahte, anpalte, oh Topa, antah theituamte ahi zongin a sumpal a kipanin tuni-in biakinn sungah hong sungtanpih Zion tanu tapate in thupha ngah ngiat ta hen. Oh ka Pasian, thukkikna in na ngah ahih manin, oh, sum khong lo bai khong loin Topa, khaigah anpal hong khia, sumpal hong khia na tate tungah Topa, cidamna, khansauna, nopsakna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Hih lai mun pan thu ngetsuah thupha ka pia uh hi. Etlawm takin a pulpit hong zepsak ahi, oh Topa, pakte tawh ahi zongin hong buaipih a nugel cingte innkuan ah zong, oh, thupha, vandamna, leidamnate Jesu na min tawh tung ngiat ta hen. Topa ka nuam mahmah uh hi. Oh, hih lai munah Topa biakpiakna ka piakkhop thei lo hi. Topa, Nu Ning Lun zong ka phawk uh hi. Zato ah om lai ahih manin ah a kal ah suang om a, oh Topa, bang bai zongin ah tuni mahmah in zong cidam takin ah inn lum lo lum hong zuan dingin na tanu tungah Topa, nangma lawnna, damna, vangliatna Jesu na min tawh tung ngiat ta hen. Hih lai mun pan thu ngetsuah thupha ka pia uh hi. Tuni-in Topa, nipi sumpite zongin ah sawma khat in kei a hi hi hong kisun un. Vantung kongkhakte hongin no a dingin na hoih tampi kong sepsakna na mu ding ci-in ah, oh Topa, nong kolhma dungzui-in na tate in Topa, citpiakna nipi sumte bek hi loin, oh, sehsuah sawma khat tawh na mai hong zong ngaungau na tate tungah thupha om ta hen. Cidamna om ta hen. Mavanna om ta hen. Matutna om ta hen. Lungnopna om ta hen. Na thupha tawh oplum inla Topa, cidamna khansaunate zong piaksak ta in. A kizekna muitu le muibun dingin nang in Topa sathau nilh inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Piakkhiatna a namcin khempeuh Topa, nangma minthan thupitna suaksak in. Aw, na zia bangah nong gualzawhpih ding le, aw, i sum le pai piakkhiatnate ah Topa, nangman Topa lamdang tak mai Topa, aw, lianpi gulpi hong ciaptehsak a, thupha nong piaksak ding lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ap uh hi. Amen. Lungdam ei leh. Thuzaksakna hong nei Sia Thang ahi zong sumpi hong donsakte le a khia mimal kim Topan a zah 30, a zah 60, a zah 100 dong hong thukkiksak ta hen. Tuna hunte a ban a paito nina pawi sim teng, Tulsa pawi sim teng la pawl cih dan khat hi na, a hong pai thei khempeuh hong pai leu cin la pen taihkhol ahi lo hangin a haksa lo khat sa dih hi hang ei. A vek, na vekpun hong kahto vua le. Ahi thei khempeuh maw? Hello. Hello, hello. Kahto ngeingai vua le, pawi sim khempeuh mah. Lubawk khempeuh hong kahto dih vua, nena sinah. Pawi sim khempeuh mah. Maih om khempeuh na la vo, maih om khempeuh. Lianpi na kithang tum hen o, koi a miam a lianpi. Sia Michael hong tun ciang i vekin kim lian vak hang ei, Sia Michael hong kahto suak o. I tenna leitung omdante ken ka en a, a sungah lungmuanna om lo. A sungah lungmuanna om lo, dahna dimta. Hua hunte hong kikhelkhel hi, singtang hon tawi tong suan dang ta. Nazareth Jesu hong pai ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong tumsuk hi. Vanni sangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in a nuam ding hiam, no mopawi tua vantungah, vanpak sui tawntung nopna tawh kidim hi. Aw zei un ta lei buainate mai misuan ke. Na mainawt in Jesu Pasian na bek sem hi. Jesu Pasian na bek sem hi. Khualzin hun sawt nawn lo ding. Khualzin hun sawt nawn lo ding. Kumna ni mual a tung tek a, thangvat sau nuam, khau bang sia ding hun hong nai ta. Halleluiah, Jesu meitung hong tumsuk hi. Vanni sangin a mi siangte hong pito ding. Aw bangzah in a nuam ding hiam, no mopawi tua vantungah, vanpak sui tawntung nopna tawh kidim hi. Hong it sanggam i biak Pasian min na thei maw? Hong it sanggam i biak Pasian min na thei maw? Pasian thei lo, thei lo in tun na om lai maw? minthanna ngah ta hen. Lep kholh lo hang tuate pawl pen kituak letlet in siam mahmah uh ngei mate. Tuna hunte a ban a paito nina, nau apna Sia Suan Jesu min tawh a sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Nau ap thei dinga pawlpi hong behlap, sum le pai, neih le lam, pilna siamna tawh a kithei, a kilei thei lo Pasian hauhna hong pia Topa in minthanna pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin ah nau nu le pate nau tawh hong pai nadingin ah Jesu min tawh a sam hi pah hang. Tuni-in ah Lai Siangtho ka sim nuam a, Pasian in na zite uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangah hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. Ka deih in ah, ta i neih ciangin ah Pasian min tawh a kiteng, thuciam tawh a kiteng, Pasian mai a kiteng, citak a kiteng bek hi lo in ah, ta i neih ciangin ah ei ta bek tawh a khawl ding hi lo a, kumpite birth certificate piak tawh a kiciamteh bek ding hi lo a, Pasian mi taktak suak dingin ah i neih ta ahi ding pen tunin Malakhi Lai Siangtho sungah i muh manin ah, tunin ah ta hong paipih nu le pate hangin ah pawlpi kilungdam a, pawlpi sangin Pasian lungdam zaw hi cih tunin hong pulak hi. I biak Pasian Topa in minthanna pahtawina ngah ta hen. I simkhiat Pasian kammal, Pasian thu in i pawlpi sungah tu le tawntungin na hong sem ngiat ta hen. Lungdam ei. Tua ahih manin ah nau apna i nei khawm ding a, ken a gingkhian kong gen ding a, no mipite, Pasian nasepna khat suak ahih manin ah kiding mun peuhmah in, ahi zongin ah Pasian zahtakna in ah kammal lawh sungin, nau ap sungin nong dinpih nadingun ah Jesu min tawh cial ing ei le, lungdam ei. Thangmuan ding nu le pate upna le phalna tawh kizui-in pawlpi le Pasian mai-ah singlamteh tunga gupkhiatna sisan tawh, Jesu Khrist sisan tawh gupkhiatna ahi zongin ah, sia le pha khen theih ma, amau khen theih ma, tui le Kha Siangtho tawh suahkiknate ama khen theih ma ciangciang ahi zongin ah, tuni-in ah Pasian le pawlpite mai-ah nang in gupkhiatna ta hi cih Jesu Khazih min tawh apin kong tangko khia hi. Topa in tano thupha hong piaksak hen. Thungetna hong nei ning. Sangpen vanglian Topa Pasian, tuni-in ah na tate nupa suak in ah, khang in ah, pung in ah, mainawt dingin nong kalsuanpihna ah, tuni-in ah Pa Thang Kap Mung le Nu Niang Tawngte sung panin ah thangmuan ding tapa hoih tak mai nong pia a, lungdamin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian aw, tuni-in ah a ta ah dingin, muan dingin, sia le pha khen theih ma-in ah Topa nu le pa upna tawh kalsuan hi a, Topa Pasian nangman nuntakna laibu sungah, tuuno laibu sungah a min hong khumsak inla, pawlpi mite in zong a min ka khum bek hi lo-in ah, nangma mi taktak ahihna Sazian sungah min kikhumna laibu sungah hong khumsak inla thupha hong piaksak in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, a nuntak sungin ah nangmah hong zahtak henla, na thu mang henla, na la mang sa henla, nu le pa lungdamsak henla, pawlpite, u le naute, khua le tuite a lungdamsak leh, hilhhilh le pattahtah a kul lo dingin a lungsim sungah Kha Siangtho na semin, thuman thutak nuntakna le biakpiak nopsakna thuphate hong hilhsak la hong pattahsak in. Milian le mithupi le nangma pahtak, nangma maipha a mu dingin thupha hong piaksak ngiat in. Nu le pa in zong Topa Pasian mangngilh het lo ding ahih manin, Topa Pasian nangma thu ahi zongin, pilna ahi zong a theihtawp suah a pattah siamna a neih theih nadingin nu le pa zong thupha hong piaksak in. Tuni-in Topa Pasian pawlpi le nangma nuai-a ka ap tak uh ciangin, Pa Pasian taksa bek hi lo-in ah kha ah nuntakna ah, pumpi nuntakna ah thupha a ngah nading, Topa Pasian pawlpi min Sazian khumna ah a ki-at nading bek tham loin Topa Pasian mailam nuntaknate ah cidam nading, patauhna, lauhuai a, lungkham a, emergency tunna cihte om lo a, cidam taka khansauna thupha nong piaksak ding deih in, hih thu khempeuh a nungta ka Topa, Pa Pasian Jesu Khazih min tawh apin thu kong ngen uh hi. A le nuamtak na tu vawle. Lai, nau apna lai hoihtak in i pawlpi in ah a kiciantak i nei a, i pawlpi min pen hong lo phan zel ning e leh Apostolic United Pentecostal Church International Certificate of Child Dedication, Tang Thang Muan Ding, Pasian le mi siangthote mai-ah Topa Jesu Khazih min tawh ka ap hi. Tua ahih manin a pa Thang Kam Mung le a nu Cing Sian Niangte tungah hih nau la apna laipi ka pia hi. Naupangte ka kiangah hong paipih ding kham kei un. Luka lian 18, neu 16. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Jesu min tawh a pia hi ni leh. Lungdam e le. Nau apna hong neihsak Sia Suan ahi zong na innkuante Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tun-ah Pasian humopsak Lai Siangtho kammal tawh ahi zongin ah thapiakna hanthotna hong nei ding Sia Khup i sam ding a, hunte aman a tawp dongin ah amah, aman tavuan hong la to suak dingin ah amah Jesu min tawh a sam hi ne. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. A biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm i Topa i Pasian minthanna tang masa ta hen. Tuni in ah, thu masa ka gen dih a, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sungah lut in ah tha lakhawm dingin ah Jesu min tawh a kuamah ciat hong zawn ing. Thu masa ka gen ding din thusasakten zong gen khin sam in. Zomi UPCI khawmpi, khanlawhna khawmpi, revival khawmpi i ci a, a nih veina July kha ni 4, ni 5, ni 6, 2025, Bethel UPC Tulsa te inntek in ah nuamtakin ah Topa in ah a tate thungetnate hong za in pawi nuamtakin i zang thei a. America om i hih dungzui in ah America te gamtat dan a zui baih mahmah pawlpi hi leng kilawm kisa ing. Tua pen bang hiam cih leh ei le ei a hotel ah tung in ah, an bel inntek pawlpi in hong vak in, meltheihna tung zong tawm om in cin. Tua pawi a pian theihna ding upna kamciam ei teng mah pia, ei teng mah ka cih tak ciang ei pawlpi bek ka genna hi kei in ah, local giat bangin kipia in ah nungkum hih lai mun san ah upna kamciam i piakhia a, kei piak tua zah hi, kei piak tang teng kei a ding zong kicing ding hi ven cih lam ngaihsun lo in ah Pasian le pawlpi a ding in ah a kuamah ciat i kalsuanna banah ei a diakdiak in ah ei pawl, ei local pawl panin ah mi 120 kim kipai theihna, local khempeuh phial, hun beisa pawlpi min uh ahi Harmon Grace pawlpite amau a pawlpi uh a anniversary, a pawlpi din ni uh le pawlpi min laihna, apna hi ah Sia Thang Nung na neihsak in ah tua hangin amau hong pai thei lo in amau lo siah local ciat pan kipai in ah pawi nuam takin Topa in hong zatpih in ah tua hun sungah thugenna, thungaihna, lasakna, action tawh ahi zong, Lai Siangtho kidemna ahi zongin ah nasia takin ah Topa in hong ompih lam a thakin ah lungdam thu hong ko phapha ing. Topa minthanna tang ta hen. Ama mi siangthote kimuhkhopna ah khanlawhna om takpi in ah lawpna om in ah lametna thak om hi cih pen tutung pawi sim khempeuh in ah kitel mahmah in khen a ging khian kong gen phapha a. Nena thuzasak siapa hong gen mah bangin ah conference mipi July kha ni 5 ni nitaklam nai 1 ciang phial, zingsang nai 9 le lang pan nitaklam nai 1 ciang phial, 12 le lang ciang khawng hi in ah nasia takin ah, kumcin meeting thupi kinei in ah tua mun san ah, den ah i department tuamtuamte bangmah zong Zomi UPC khempeuh i kilawhna min khanglui pau ni ci leng Kawlgam vaigam, tun bel Kawlgam vaigam bek ah le Zomite kiom nawn kei in. Nidangin laiphuah ciang bel Kawlgam vaigam a om Zomite ci leh a huam hi in. Tua in bel huam zo nawn kei in ah Zomite omna leitung a ni tum nawn kei in. Mun tuamtuam leitung bup a om mite Zomi UPC khempeuh i kilawhna min ahih tak ciang cin ah nupite, khangnote, Sunday school te i kilawhna min ngei ahi Sunday School Department, PLM, PYD cihte tawh kisap kigen kik hi leng hoih zaw ding i ci in ah mipi khensatna tawh thu kikhensat in ah tua khit tak ciangin ah maikum 2026 Zomi UPCI Revival Khawmpi a thum veina pen Shalom te inntek in ah hall kawm ahi zong amau lemsaksakna tawh ei hi Nashville, Nashville i cih tak ciang Nashville pan hua Murfreesboro dong a huam ah i genna hi in, metropolitan i sung i genna hi in ah Nashville hong tung ding ahih man maikum ah Jesu Khazih a mi siangthote la hong pai nai kei a leh pawi nasia takin ah zangkhawm dingin ah, vaihawm, mipite in ah vaihawm in, apna zong nasia takin ah nipi ni sun kinei in ah, inntekte a diakdiak in ah Sia Kap le Sia Kim Mang zong amau hong om thei in, Sia Pau bel amau dam lo in kihel thei kei in ah, nasia tak kivaihawm, i vaihawmnate Topa'n lawhcingsak ding a, piakkhiatna zong upna kamciam kibawl in ah, i lai atpi pa Sia Joseph in hong panpah in, 3000 ci pah lian maw? Ci hia lawmte no LSS CEO pawl ci phei pah ngeingai in mah tua banban ah. Hi in ah hong kizom to ngeingai in ah 20,000 dektak. Sumtang le bawng khat le kel nih le tuibei khempeuh. Ban ah, maikum ah Sunday School, Lai Siangtho lot ngah kidemna om ding a tua mun san ah, a khatna, nihna, thumna ciang dong piak ding om le tua piak ding khempeuhte, i galkap bute nupa maw? First Lieutenant hi ta maw taw. Ama bel second pan a pan vetsen maw ta. Second Lieutenant pan a pan tun First Lieutenant hi in ah, hiah sanggampa Daniel te nupa, sanggamnu hiah Sianu Dimdimte, amau nupa in ah a bei khempeuh mah ko kong sik ding uh cih tak ciang kuaman kinial ngam lo in ah a kikipsak hi mah hi. En, Sia Michael in zong kei kel nih ci in ah tua kel pen a neu a lian, a neu a lian khikhensat nai kei in ah ko khensat peuhpeuh ci a lian penpen man nih kong kingen va kei lawm. Tua khit tak ciangin ah a pai nai lo ten zaw, a pai lo a ciam nai lo ten ciam thei maw, upna kamciam khong a pai lo ten tam khia semsem na hoih zaw hi Sia Thang maw. In, a paite na leng zong lanseh bei a kikhia hin maw taw. A pai lo ten khiat sem di ci zong tua mailamah, siapa maitai mawh lo a na gei bong din zel le maitai tak pia leu cin i na vak tek zaw di ci khat maw. In tha kingah mahmah in ah, inntek pawlpi, Bethel pawlpi te kipiakkhiatna ahi zongin a zin do dan a kipan, zin le leng a kuamah ciat i pawi nuamsa mahmah ung ci. A pawlpi bup siksek bup a pai local khat om ahi ve. A neu pen pan a lian dong a, a vek siksek bup a pai khat om in ah tua pen Zomi UPC Indiana pawlpite hi. Khat zong cian nawn lo, a vek siksek a pai uh hi amau maw. En tua pen kilungdam mahmah hi ci zong gen nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah NAYC zong nai mahmah ta in ah, NAYC zong nasia takin ah khangno, ei bel khangnote di bek fa ni zon hi in, mi a khangno lo teng a pai zaw phial hi. A pai hamtang huai mahmah, UPC mi i hih leh khat vei bek i khan sungin ah NAYC sim tak hi. A dang zong hi kei, mi tam dan zia pen Zomi, Zomi cu zen kei ni, UPC zahzah om maw cih phial di hi, eimah lamdang kisa maw. Mi 50,000 pan 60,000 kim khawng a pha thei zel hi in ah, Indianapolis ah a tung ding hi in ah, tung kha bei ah om ding hi cih zong tua thu masa hong hel nuam ing. Tua hi leh, tua ciang ka thu masa hi hen la, Pasian thu genna bang lam tunin gen dingin hong kiging ka hiam cih leh, i vekin dingto phaphan i Jesu min tang zawn i ngei guai. A lemteng dingto ni in ah, a lem lote la aana in kidingsak kei ni in. Tuni Pasian thu kong gen ding pen, ken ka gen ni ciang ka sermon man masa pahpah e. Tua masa ka gen teng tawh tu leng ka sermon a man ta hi in maw. Ka gen dite khempeuh pen thusim lo taka hong pulak ning in ah bang gen sawm ka hiam cih leh, agape colon ka tute a kitel zaw deuh, agape wasana lungpauh ka tute, tua pen ka thulu hi. Bangci gen sawm ka hiam cih leh, pau i cih pen amah pau upa a nei om in ah, leitungah pau upa, the 10 family of European language a kici om in ah, European sungah pau nampi sagih, nampi 10 om in, tuate sung pau upa mahmah kituat. Greek te pau pen ei Lai Siangtho bek hi lo in ah, leitungah pilna siamna khempeuh amau pau sungah a kizang hi in ah, Lai Siangtho tungtawn a gen ding hi tak ciang agape, agapao cih tua bulphuh in tuni in ah Greek kammal mal guk khawng zat sawm hang. Itna nam guk gen ding in ah, tua itna nam nga teng khempeuh sungah agape a vekin a kimin om in ah, tua agape itna pen Jesu in ah a pawlpi sungah koih hi cih pen, tua pen ka sermon pi ding hi. Nai lang ka gen a, nai khat ka gen zong, ka gen dih, ka sianpiah dih pen bang hiam cih leh, a pawlpi sungah agape itna Topan koih hi cih pen, tua pen ka sermon pi ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Itna tawh kisai in Lai Siangtho sungah gen ding mun tampi tak om in ah, ahi zongin ah Johan a lian 21, a neu 15 panin ah 17na ciang hong sim ning in ah, tua sung bulphuh zaw deuh in ah kong gen dih a, mun dang zong ka gen leh ka gen khakna zong om veve kha inteh ci tua thu masa gen nuam ing. Johan a lian 21, a neu 15 pan 17. Zing an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin kei nong agape zaw hiam? Ci-in a dong hi. Amah in, Hi hi Topa, nang kong philo lam na thei hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, Ka tuunote na vak in, a ci hi. Jesu in, Jonah tapa aw, kei nong agapao hiam? Ci-in a nih veina dong kik a, Simon Simon Peter in zong, "Hih hi Topa aw, nang kong filaw lam na thei hi," a cih ciangin Jesu in, "Ka tuute na cing in," a ci hi. A neu 17na. Jesu in, "Jonah tapa Simon aw, kei nong agapao hiam?" ci-in a thumveina a dong kik hi. "Kei nong agapao hiam?" ci-in Jesu in thumvei tak a dot manin Peter a khasiat a suak hi. Tua ciangin Peter in, "Topa aw, na khempeuh na thei a, nang kong filaw lam zong na thei hi," a ci hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho i tan ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat zang nuam ing. Halleluiah, Topa Pasian a siangtho mahmah, a thuk mahmah, a zai mahmah. Nangman nong hilh kei a, nong hopih kei leh a kitel zo lo zah khop a a thuk na thu a gen dingin kipan ka hih manin, kei kam tawh kicing lo ding a, kei gensiamna tawh siam siang zo lo ding ahih manin, na Kha Siangtho in a lamdang takin na tate, na tute hong hopih in ci-in, Jesu Khrist nangma min tawh a thakin kong ki-ap hi. Amen. Lungdam hi, i vekin tu kik ding hi hang. Ka Lai Siangtho sim pen kong en a, kong simkhia ahi hang, itna a cihna munah agapao le phileo tawh kong gen a, bang hanga ken tua dana ei Lai Siangtho sim napi inah tua kammal hong zang sese ka hiam cih leh, original Greek, Thukhun Thak pen Greek tawh kigelh ahih maninah Greek kammal ah i et tak ciangin tua dan kigelh linlian hi. Tel nop mahmah hi ve. Ei a bel itna hi ziau in bang itna kithei lo mate. A Greek ah amau kammal picing a hau mahmahte ahih maninah Lai Siangtho Thak i tel nop mahmah le Greek lai i sil nop phamawh ahihna, original kammal ahihna hang hi. I Lai Siangtho simna ah zing an ne khit ciang ci-in, zing an ne kua tengin zing an ne, Jesu le a nungzuite in a zing an ne khawm hi. Jesu pen sihna panin thokik khin inah vangliatna kha pumpi tawh om hi napi inah mihingte an pen ne thei lai hi. Lamdang peuhmah ei. Bang hang, mihingte tawh kikhawl ahih manin tua Jesu pen dawite kiangah a kikholhna thu kiciamteh loinah, vantunga a kikholh dan uh kiciamteh loinah, a thawhkik khit a, a nungzuite tawh a kikholhna, a nungzuite tawh kei ka si hangin ni thum nin ka thokik hi, a thokik keimah ka hi hi cih kam bek tawh gen loinah, tukhawm ngiatin an zong nekhawm ngiat hi. Jesu pen Jesu taktak hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. A kibawltawm ziau, kha dan a om ziau hi loinah, Jesu pen Jesu taktak, Mary sung pana sisan mihing taksa, mihing i taksa guh le tang tawh a suakkhia, tua vantung Pasian pen mihing ah hong suak in a si kivui thokik in, a thawhkik tak ciangin ah tua vangliatna pumpi, a guh le a tangte, tua sikhate tawh kha kibang kei hi. Thomas hong en in hiah, kei sikha bang hang sa neu hiam? Sikhate na guh le tang nei lo hi ci ahi ve. A hiang ken guh le tang ka nei hi, ci hi. Vangliatna tawh i thawhkik khit tak ciangin ah, hih leitung taksa si-in leisuakin, ahih kei leh Jesu pen i nuntak laitakin ah hong pai ding, i nuntak a kikhel vat tak ciangin ah, tua Jesu i pumpi dan lian a kikhel ding hi hang. I guh le tang pen sikha dan maimai tawh kibang lo ding hi cih pen Jesu pumpi ah en thei hi hang. Hih a kilakna pen a thumvei kilakna a nungzuite tungah ci hi. Jesu pen si takpi in ah, kivui takpi in ah, a thokik takpi i Pasian hi cih pen khatvei ka gen phapha nuam hi. Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Khut beng pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. A sih ma a nungzuite tawh a kikholh leh a sih khit a kilak a kikholh dan kibang lo hi. Bangci bang kibang lo hiam cih leh gen ngun mahmah in, ken zong kei kammal panin ah A sih ma in ah a nungzuite tawh 24 hours in ah leitung taksa ngiat tawh let theih muh theih, giakkhawm, gunkuang tungah tuangkhawm cih bang ahi zong omkhawm 24 hours kikhawl uh hi. A ngah sih khit, vangliatna tawh thawh khit tak ciangin ah kilak ziau in ah a gen ding teng gen in tua ciangin ah mang hi. A nungzuite mit panin mang in ah om nawn lo in ah tua ciang kha vei le kilak kik in ah hih a thum veina kilahna cih pen gen phapha hi hang. A nungzuite hih mun san ah bang hangin nga beng hiam cih leh a lung uh kia in ah nungtolh uh hi. Bang hangah nungtolh? Hih Jesu pen Pasian hi. Hih Jesu pen mihing tapa hi. Hih Jesu pen kumpipa hi. Hih Jesu pen bel Topa hi, ci-in ah a sih ma-in a tangko uh hang. A Topa uh si hi mawk ahih manin ah cih dan ding thei lo in ah khasum a pial a kuamah om lo ahih tak ciangin ah a nuntak ding zong in ah a nasep ngeina, a kivak ngeina te zam kik, zom kik, kipan kik in ah ngaben hong sem uh hi. A Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, hih thu teng khit ciangin Tiberias tuipi a om nungzuite kiangah Jesu a kilak hi. A kilak zia hih bang hi, simsuk suak leng tua kilak khit tak ciangin ah khatvei ci ahi ve. Peter in ah nga ka beng ding hi ci. Peter pen kha thu hi ta kei leh amau pa bawl mahmah hi leh kilawm. A u pen bel hi lo ve maw, Andrew pen a u pen hi in. A lawmten muang mahmah in ah nga ka beng ding ci tak ciang James te John te in ah a lawmten zui in ah nga beng uh hi. Lawm le gual lakah mi a huzap zo phadeuh mai ve, a kha mi cihna zong hi pah lo, kha mi lo cihna zong lo. Gente ei lakah bang pen ka gentehna, Isaac te pawl, Deihtung te pawl in a khangnopi teng, ei, guai tua tengah Cambridge a kimawl ni ci leng, a dangten kam khat zong nial het lo ve. Mi a influential, mi a huzap ngiat, mi a huzap zo ngiat om phadeuh. Kha mi hang hi tuan lo, mi lo hang tuan lo. Tua dan mi om ngiat ahi ve. Sia Michael te kong bangmah pa zong kiheh thei lopi mah tawh. Kihoih lak tek lel in ah, hehna ding mahmah kingaihsun thei lo in, i lungdam hi va. A kammal ngiat pen a kha mi, a kha tawh kidim gawp man ci zong hi tuan lo in, a kidim hang zong hi kha thei. Tua dan mi ngiat om a hampha mahmah uh ahi ve. Ei tawmkhat paukhiat leng Facebook te dim pahpah mah tawh, kam se bang lak leng, Viber te dim pahpah hi ven. Tua dan om e. Hih Peter pen amaute lakah Peter a om nak leh a kha uh muang ngiat ahih ciangin a makaipa in, kei tuni pen bel hiah, lui lamah ngaben pai sawm ing ei, a cih ziau pen a lawmten zui ziau mawk ahi ve. Pasian mi siangthote lamah application khat hong gen nuam ing. Nang hangin ah na gei-a pa pen a nuntakna kilamdang ahih manin, i lawmte a hoih lama a pantah ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Lam khawng bang tawh genteh leng nuam deuh ei, a lam nam i cianga. I lawp kei zong a lam loh phamawh hi maw? Ei sia khat in mun khat a tung ngeungau ding a puak beubau leng, a dang teng lawh ding ahih cianga i lawp in lawp kei zong ta. I siamna khempeuh mah khut mah khai a khe linga i dian loh phamawh e. A kilawhte ahih cianga a hoih lama kilawh ding thupi ka cihnopna ahi ve. Halleluiah. Pualam piang bang pen a mai lama pai lo ci neu mu kei bo, a gei-a teng a tok zo hi ei. A kihotsak zo hi a. Pa Bekte pawl mah tawh. A nungah teng deihtaka Pa Thangte khawng, Pa Go Suante khawng a lampih zo, a mun a kisingsak zo pen honkhat nei hi ve. Den ciang ka sermon pi ding tua hi. Pawlpi sungah Topan ama agape in a koih den hi. Halleluiah. Tua leh Peter in ah a makaipi uh hi mawk ahih cianga, a pai ngabeng ka pai ding a cih tak ciangin ah a lawmten zui hi. Jesu pen citak ka sak dan ziau khatvei kilak khin a nungzuite kiangah. Nihvei kilak khin. Peter te, James te, Johan te in ah a Jesu a ding hun uh khensat tuan lo hi. Mah kun uh inn dei tung nungah thu ngen den tuan lo hi. A nasep ngei teng mah sem kik. A nuntak ngei teng mah hanciam a om to hi. Ahi zongin Jesu in ama nungzuite, a tute pen a lungkiat mahmah laitakin tai gawp loin, a thanem mahmah laitakin hap khat suah loin ah, amau om om paipaina ah a tute lamah Jesu va kilak lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu pen tuucing hoih pa hi. Tuucing hoih pen a nei hiang ci zong i sermon pi khat a kihel e. Tua leh Peter te kivakna pen bel Galilee gun dungto khawng le Jordan gun khawng, tua Tiberias gun khawngah ngasa bang hunah om hiam? Bang hunah ngasa teng tua lamah pai hiam? Huih nun dungzui nisuah nitum bang hunte tel mah, amah tel mahmah ding hi. Gangthang in ah a ngaben lai-a tua Walmart le Edmundson kikala lui a ngasa om teng a tel sang zong Peter in tel zaw lai vak um mawh ing. Ka zuau hi lo hi. A bangbang gen ni ci leng hi, Pa Muan zong ngaben siamin mah ka gen ni tampi tak om in, tua teng gen leng lah i hun tampi pai leng kuaman pakta lo thei zel maw? Tua zong hong kidawm dingin. Ngasa bang hunah om hiam cih tel mahmah, bang hang hiam cih leh ngasa bek pen ama kivakna ah nga a mat loh nin zong a lungkia lo. Nga a mat nin lah tua bangpi a hi ve val lo. Amah i kivakna lian ahih tak cianga amah i zeal, amah i thuak zawhna, amah i veina ngiat tawh a sep ahih manin ah kiva mahmah. Jesu pen amaute lakah hong kilang vat in ah zingsang lam hi leh kilawm ahi ve. A Lai Siangtho hoihtak kisim tak ciangin ah zan thapai nga beng in ah khat zong man lo hi ci leuleu hi. A nih veina hi ve tua pen. Nungzui ding a sap tungtang in ah zong zan thapai nga beng in ah tua tak ciangin ah Jesu amaute lakah, naute aw, nga na man uh hiam? Tua na taklamah na ngen paisin aw, ci cia tampi tak man in, tua cia a ngen khempeuh nusia in Jesu zui in, Jesu in ah nga mante hi lo in ah mi mante kong suaksak ding ci. Tua mah lian tawh kibang in ah sihna pan a thawhkik khit a thum veina a kilakna munah nungzuipite nga a benna munah va pai in a kilak tak ciangin ah, naute aw, sanggamte aw, ngasa matsa na nei uh hiam? Ci hi. A neu 5 pan, tua ciang Jesu in, ka taneute aw, nek theih ding khatpeuh na nei kha uh hiam? A ci hi. Amaute in, ka nei kei uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciang Jesu in amaute kiangah, na ngen uh gunkuang taklamah pai le uh cin, na man ding uh hi, a ci hi. Amaute in zong tua bangin ngen a pai uh leh ngasa tampi khuh kha uh ahih manin a kaikhia zo kei dektak uh hi, ci. Jesu a tun tak ciangin ah nungzuite in ngasa khat zong nei lo ahi ve, a Lai Siangtho literally in ah a khia bang hi leng. Nek ding na nei na vua? Nei lo. Ngasa man na nei uh hia? Nei lo. Tua leh i zing an ding om lo ahih tak ciangin ah na taklam vuah na ngen uh pai un, ci. A taklamah ngen a khuh masiah ngasa bangmah om lo dan hi. A kigelh dan lian. A uang gen dan nong mu val no zong sim un. Ahi zongin ah ka thu ngai phot un la. Peter in, Topa hi, cih a zak ciangin a puan tualpi silhin tui sungah a tuaksuk hi. Bang hang hiam cih leh amah in a puan tualpi silh lo hi. Nungzui dangte in gunkuang neu tawh hong pai uh a, ngasa awkna ngenpi hong kaihpih uh hi. Hih mun sanah nga i ben tak ciangin ah, ahih kei leh tui khang i kan tak ciangin ah, zin phei tuam kiteng ngei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh gik luai cianga a tua nupite bangin ah nik tual tawh tui khang kipai ngei lo, kikan ngei lo. Kawlte bang a nik a tui phat zah tan cia lemto lemto in mate cia hi to liang uh, tua bel thu gen dah mai ni nah. Bang hang hiam cih leh i nik tawh, i puanten tawh, i zin tawh a tui in hong mang khat leh tui in tai thei cianga, tui kitum thei cianga, Peter in ah puan silh lo hi. Bang hang? Tui sung nasem hi. Ahi hanga tua gunkuang Tung panin ah ngasate man ding a kithawi tak ciangin ah Topa ahih lam thei ahih manin a puante silh hi, ci ahi ve. Peter in ah Jesu zahtaksa in, i thanem pen laitakin ah, kha lamah i zawn pen laitak mah in ah, tua Jesu pen ka Topa hi ci i tel leh i zahtak ding hi. Halleluiah. Jesu pen i it mahmah ding i kihanthawn laitakin, Pentecostal tate khat le khat kilawmtatna, ki-itna i kihanthawn laitakin, khat le khat kizahtakna zong i kihanthawn ding hoih ka kisa hi. Halleluiah. I pawlpi mite Mangkang khen thugen pen hoih sa mahmah kai ve. Tun tak ciangin ah kha tawh kidimna ahi zongin ah Pasian itna zia nakpi takin kisermon in ah, a hang Pasian lauhna pen kuamah kihanthawn ngei lo hi hang. Pasian lauhna pen kuamah tua lauhna kinei lo hi, ci hi. Hi sa mahmah hi. Peter in a puan silh in ah tui sungah tuak in ah, lawmte aw, ngasa tampi man hi hang, ngen hong kaipih un ci-in ah, ngen kaito in ah, tua tak ciangin a mat khempeuh 130 pha hi ci-in ah, hiah kei version bangah kigelh sinsen hi. A lamdang mah, aman a lamdang hi maw, sa ka gen nop bang hiam cih leh tuni-in ah, a neu 8, 21, a neu 8-na, nungzui dangte in gunkuang neu tawh hong pai uh a, ngasa awkna ngenpi hong kaihpih uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in tong 200 bek lei tawh a kigamlatna tuipi gei-ah a om uh hi. Leilak a tun uh ciangin meihol am tungah ngasa ki-em le an lum a mu uh hi. Tua ngasate koi pan hong piang hi ding hiam? Peter tawh kiho laitakin ah ngasa khat zong om lo hi. Khat zong nek ding om lo, ngasa khat zong man lo ci hi. Tua a ngasa matte uh Jesu kiang tun nai lo in ah, Jesu in mei-am, meihol, mei-am tungah amah i mat, amah i vak ding ngasate em in ah na ready hi. Ute naute, thupi ka sa hi. Jesu in ama hong vak ding an nei gige hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen aw. A ngeih lo lo in ah amen ci ding le. Amen. A ngeih lua kisap lo hun om e maw? Pawi sim khawng i ciah ciang mang kitawl in maw? Tua ciang na khempeuh a ngeih lua, ahi, a ngeih vive zong hi nin hun om thei e. Zo dektak ing a, iang ka gen ni pen thupi san lai. An ne, hong pau ni, an ne ni ci. A tua 153-te khat zong kihel kha lo in Jesu in ama mat, ama nei ngasa zing an bawl in ah brunch zong hi kha mai thei. Hong bawl in ah hong nek tak ciang a gilvah mahmah ta. Tua nungzui nih le khat, nih le thum pha hi napi in ah tuate lak pan khat hopih hi. Kua hopih? Peter hopih in ah Jesu in zing an a nek khit uh ciangin Simon Peter kiangah, Jonah tapa Simon aw, hihte sangin kei nong agape zaw hiam? Ci hi. An kham lim, laipoi nek khit lim kidot hi in mate. Hong it mah veng aw Topa aw cih ding a hoih lua hi napi in Peter pen a lungsim siangtho mahmah in ah, aw Jesu aw, galte khut sungah na kimat laitakin ah kong taisan kha hi, a nuntakna kithei lua ahi ve, a mawhna kitel lua ahi ve, kamsiam zang lo, thusiam zong zang lo in ah, Topa aw, agape itna tawh kong it zawh loh lam na tel hi. Ahi zongin philo tawh kong it hi Topa aw na tel hi. A lungsim siangtho takin ah a Topa tungah kamdawng hi. Topa minthanna tang ta hen. I hat pen laitak, i hat loh pen laitak, kha lamah i kidim pen laitak, i kidim loh pen laitak, lungsim siangtho taka Topa a hopih ding Topa nang le kei hong lamen hi. I lawp tak ciangah ahi zuahzuah ding hong lamen tuan lo hi. I lawp loh tak ciangah kiniamkhiat lo dingin a kileh i mawhna hangah i kisialcip ding Topa in deih tuan lo a, lungsim siangthote in thupha ngah ding bang hang hiam cih leh amaute gam in vantung gam ahi ci ahi ve. Lungsim siangtho ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. I thanempi mah lah laitakin ah, Topa aw, mimawh pen ka hi cih pen aman a siangtho hong san nop, hong san theihna pen mimawh pen hi laitak hi ve. Kei ka hat pen hi, Kei ka siam pen hi. Kei Pasian a ka sep zawh a kum tam pen ka hi hi. Kei degree tua zah ka ngah hi. Topan tuate thupi sa lo hi. I hihna bang lian tawh amah i hopih theih Topan tua zak nopsa penpen hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Peter a lungsim siangtho sa lua kai ve. Tua leh Jesu in bang ci? Tai het lo mate. Aw. Hih tanvei note lakah zong ken nang a lian pen a kong bawl hi a, vantung gam kong honna tawh tang 12te sung pan nang tungah kong piak hi a. Bang hanga tu tanvei hih tan kikhawl a, agape tawh hong it thei lo lawmlawm na hiam ci het lo in ah. Bang ci hiam cih leh Jesu a dawnna. Jesu in ka tuute na vak in, ci hi. I vekin ka tuute ci ni le guai. Ka tuute ci ni le. Tua ka a kici pen kua hiam cih leh Jesu ahi ve. Peter in, sorry, Jesu in ah Peter tungah na tuute na cing in ci peuhmah lo hi. Na pawlpi na cing in zong ci peuhmah lo hi. Na mite na cing in zong ci peuhmah lo hi. Jesu in Peter tungah a sawl kua hiam cih leh Jesu i tuute a cing dingin sawl hi. Halleluiah. Halleluiah. A masa penpen a, a ngeih lo a amen kici saksa, a ngeih zaw deuh in ah amen ci ngeingai ni le Jesu min tawh. Nuam veve sang dah. Khat veivei en ei tuute a cing ei kisasa hiang ei. Jesu tu vivete hiang cih tua tom gen ni. Tua leh a nih veina Jesu a dotna a question laih nai lo hi. Jesu in Jonah tapa Simon aw, kei nong agape aw hiam, ci-in a nih veina dong kik a, Simon Peter in zong, hi hi, Topa aw, nang kong philo lam na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua cih ciangin Jesu in, ka tuute na cing in, a ci hi. Tua leh hih agape le philo a kilamdanna tawm khat a ban a i pai man hong gen nuam ing. Itna pen nam tampi om hi napi in ah tuni-in ah guk gen nuam ing. Greek te i khendan guk. Khatna agape, den ciang bel gen ni. A nihna eros ci-in ah, eros i a deihna pen numei le pasal omkhop nopna, lungsim tawh ki-itna. A kammal hoih zaw in gen ni ci leng, nu le pa, nu le pa hi lo maw, nu le pa ki-iplahna tawh ki-itna. A pen eros ahi ve. Mi khat, leitung David bangin hih eros itna nei pahpah hi ve maw. Numei khat a muh leh, hih pen GD na kilawm lel dih hi vaw ci-in la phei ziau mai ta. Kumpipa thu la kuaman nial thei lo. Tua dana David dana ana nei om leng mei laka a lak beh nop tam kha thei maw. Eros pen nu le pa kizop theihna nama ki-itna ci. A nihna philo. Philo cih pen dena Peter in ah philo tawh kong it hi a cih pen a khiatna bang hiam cih leh friendship. Lawmta ki-itna, numei le numei zong ki-it thei, pasal in numei zong it thei, pasal le pasal zong ki-it thei, lawmta ki-itna, friendship. Hih lawmta ki-itna pen, Solomon bang bang ci hiam cih leh, lawmta ki-itna pen khauh mahmah hi. I sanggamte pen natna sanai thuah ciang hong thuakpih ding bek a piang ahi hi. Lawm citakin a tawp dong kimang i ci liang. Philo, lawmta ki-itna hi. Storge ci leuleu in ah tua pen parental ki-itna hi in ah, i nu le i pa omkhop vai lo, nu le pa ki-it theihna dingah Pasian itna a na koih. Nu, pate in ah, tate itna, tate in ah nu le pa it mahmah, parental itna. Tua innkuan ki-it ngeungauna pen Storge ci hi. Tua tak ciangin ah Philautia kici in ah, a ngana pen Philautia ci uh pen bel, pawl lungtang neih gawp ngeingeina, biakna lungtang neih gawpna pen philausia kici ahi ve. A Pasian zong a it hi tuan lo. A pawl bang ci ding hiam aw? Ya, ka sanggampa hong gen, hong gen ning na, U Sian, thaw tuangpa. A pianthak ma, zu ne thei zel. Ina, UPC pen, amah kikhawm zo ngei lo. Anga biakinn khawng hong simmawh bawl khawng om ding, hong phin khawng om le bel, hei tawh, tu tawh, a gei om mahmah tawh, a delh ngam ahi ve. A pawlpi le si ngam e. Biakna itna ci pen tua ahi ve. Pasian a zong pha tuan lo, dawi a zong hi tuan lo. Tua si ngam kei pongmawk. Tua zong om hi. Tua tak ciangin ah, a tawpna hi, nam guk sung pan a tawpna. Sesia ci-in ah, tua pen Sesia pen bang hiam cih leh, angsung ki-itna, angsung bek khual, mi ama dih hamphatna i nak le kuamah zong khon lo, kuamah zong don lo, kuamah i nopsak nopsak lo don lo, angsung ki-it keina, angsung bek khualna pen Sesia, Sesia ci. Ka gen nopna, hih nu le pa ki-it theihna, omkhop theihna ding feeling hi ta leh. Tua tak ciangin ah lawmta ki-itna ahi zong parental, nu le pa ten tate, tate nu le pa itna ahi zongin. Tua khit tak ciangin ah biakna lungsim, tua itna nam khempeuh a om pen mihingte sungah a omte Pasian i bawl ahi ve. Nu le pa kilunggulhna ding zong Pasian piansak hi ei. Pasian thupha a piak, a hoih a i zat theih leh Pasian min a thang. Hih tuamtuam teng khempeuh mah pen agape itna sung a vekin ah a kicingin ah om ahi ve. Tua ahih man hih agape itna mihingte in ah mawhna i neih tak ciangin, Adam pan a i luahsuk mawhna i neih tak ciangin tua agape itna kinei zo nawn lo, kinei thei nawn lo in ah, ahi zong Jesu singlamteh si kivui a thawhkik khit tak ciang a nungzuite tungah vantung pan vangliatna na ngah mateng un Jerusalem khua na ngak un. Tua Kha Siangtho na ngah khit tak uh ciangin ah, aman na sung uah om Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh ding hi. Note hong taisan nawn lo in ah note sungah om ding a cih tua Kha Siangtho hangin hih agape itna kinei thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hun ah kinei thei? Ama deihna bangah i kalsuan, amah tawh i kilawmtatna Lai Siangtho tak sim a, tua khit tak ciang ama tawh kihona, thungetna ahi zongin ama deih hun i piak zawhna le ama ompihna sungah hih agape itna kinei thei a, agape itna i neih tak ciangin tua den ah Eros te ahi zongin, Phileo te ahi zongin, Storge te ahi zongin, Philausia te ahi zongin, Sesia te it dan, tua i neih dan pen hong man hi. Min tawh genteh ning, min pen ka sermon hi ken, ang min tawh genteh ning ei. Vantungah suan zakhup cih bangah kigelh thei, kigelh lo thei. Ang a vantungah kigelh ding ka min pen bang hiam cih leh, tua ka min le Jesu min a kigawm khop tak ciang, tua ka min pen Jesu min tawh a kigawm tak ciang, tua keima min pen vantungah kigelh ding pan ahi ve. Ei min a thupi loin tua Jesu min i sungah i neihna a thupi zaw hi. Halleluiah. Amah in ka min thei ahih manin, amah in ka min nei ahih manin, ama sungah ka min om ahih manin, min thak i cih pen, ei min thak suan kei bang ka min nam tampi ang kilo ahi ve. Ka neu lai-in Suan Khup, Korea ka tun tak ciang Suan Za peuh hong ci uh in a ut bangbang bua. Khup Suan khawng peuh hong ci om. Bangbang a hong kilo. Ahi hangah vantungah ka min a kiciamteh ding pen, tua keima min Jesu in seal a tup tak ciang ka min a nungta hi panin ah, ka min bangmah a kilaih zong, tua a kilaih le kilaih lo tua kinga lo zaw in ah, Jesu min pen keima min a kipsak ding Jesu min ka neihna hang hi zaw hi. Tua mah bangin ah agape itna pen bang mun san teh kip thei hiam cih leh, na nupa ki-itna, na lawmta ki-itna, i pawlpi itna, tua tak ciangin ah nupa khat le khat ki-itna, tua teng khempeuh man takah i it theihna ding, man takah i nuntak hong kip theihna dingin ah tua agape itna in seal hong tup kisam hi. I vekin dingto leng hoih ta dia, dingto ni guai. A thukhupna pen minute 2 sungah ken hong zo dih, tua hi leh hoih lian vak. Hih pawlpi sungah Topa in agape itna koih hi. Topa minthanna tang ta hen. Nang le kei ki-itna kising zo lo kha ding hi. Ahi hang Jesu in a pawlpi sungah ama agape inn ah koih den hi. Sia Michael itna, ei it zawh loh a it tampi tak om ding hi. Sia Ton Thang in itna, kei neih theih loh, kei neih zawh loh a neih khat om ding hi. Tua teng a kigawm khawm pen agape itna hi a, tua agape itna tawh Jesu in a tute nang le kei hong cing hi. Halleluiah. Sia Suan i cin bek ding na sak leh i khasiat hun tam mahmah kha ding hi. Sia Suan bek tuucing hi lo hi. Nang pen tuucing hi teh, kua tungtawn? Jesu tungtawn ah nang tuucing na hi ve. Bang hang? Eite khempeuh a tute i hih manin ah tuucing hoih khat bek i nei a, hih lai mun sanah siate i cihte pen ama sawltak, ama zat tangzangte hi lel in ah i tuucing hoih Jesu nei hi hang. Nang le nang kicing in, tuucing hoih penpen i neih laitakin tuu a mangthang tam lua hi. Tuucing hoih pen Jesu ahi laitakin ah za ah khat mang hi. Khat a man laitak tuucing hoihpa, tuucingpa a hoih lo maw? Nak hoih hi ven. 99te nusia a, khat a zong ngam, tua zah dong a tuucing hoih a tute na sipih ngam hi. Mang veve hi. Tuute lakah a mang ding nang na ut hiam? Ute naute, na kidai thahthah leh, a gamla damdam na pialpial leh na mang ding hi. Tuucing hoih pen om laitakin. Ahi zongin tuucingpa Jesu aw thei a, ka tuute in keima aw hong thei hi, a cih mah bangin ah tua Jesu nungzuihna ah a kalsuan mite cikmah mang ngei lo ding hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuucing hoih i nei a Jesu hi. A gamla i om a leh aman hong zong ding hi. Hong nusia lo ding a, hong mu pelmawh ding hi. Ahi a, nang pen mihing na hih manin ah, tuu hi lo na hih manin ah, damdam a gamla ding Topan deih lo a, damdam in ah a inntek semsem Topan nang deih hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungen ning. Halleluiah. Topa Pasian, a kicing lopi mah in, ka siamna a kicing lopi mah in Topa nangma thu ka gen a, nangma panpihna ka kitangsam hi. Ka vek khempeuh in Topa nangma ompihna ka kitangsam uh hi. Khat veve a mawh dingin ka kiphal hun uh om hi. A sia dingin ka kiphal hun uh om hi. Nuntakna hong ka peih loh zah khop dinga ka lungkiat hun uh tam lua hi. Tua hun laitakin tuucing hoih Jesu hong nei ka hih manun, Topa Jesu aw, a gamla ka om laitakin Topa hong delh in. Ka gil uh a kial laitakin, puan ka neih loh laitakun, ka dangkhiau laitakun Topa aw, na tuute hong vak inla, na tuute hong cing inla Topa aw, a lamdang takin na tuute khat veve hong vak kik dingin Jesu na hehpihna kong ngen uh hi. Hih lai mun sanah a omte tungah ahi zongin, hong kikhawm thei lo, hong kikhawm zo lote tungah tuucing hoih penpen Jesu na hihna hong kilangsak in ci-in leh, tu le a tawntungin tuucing hoihpa kiang pan hong pai nopsakna khamuanna thuphate Jesu Khazih min tawh hong kip den ta hen. Amen.